Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nim no kuv tham lus li no rau nej, lub sij hawm no yog lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 6 na. Ces yog 3 hlis ntuj hnub xiab 6 xyoo 2025, ntxiv tom ntej no kuv yuav los tham txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia na. Nyob hauv peb cov teb chaws Asia kuv mus pib hauv Nyij Pooj tuaj mus. Nyob rau hauv Nyij Pooj ntawd Nyij Pooj los hais li no lawm, Nyij Pooj los hais tias President Trump's Pentagon policy pique and push Japan and Taiwan defense spending hike. Ces txhais tau hais tias nyob rau ntawm Donald Trump las xab kas no no ces nyob rau tim lub tsev tsib ceg Trump lub Pentagon ntawd yuav kom Nyij Pooj thiab Taiwan nkawd siv nyiaj ntau los poob kas nkawd cov teb chaws no na, raws li kuv txhais na. Mas nws kuj tau hais li no, nws hais tias Japan and Taiwan must, puas yog no, mas nkawd li qhov no mas yog must os, dramatically ramp up defense spending no mas dramatically no mas yuav tsum nce cov nyiaj ntawd npaj tsis tau pom dua li na, nce kom siab npaum li siab tau na, cov nyiaj yuav coj los mus poob kas nkawd lub teb chaws na. Mas nws hais tias in order to deter war with China, ua npaum li no mas ntshai Suav thiaj ntshai, Suav thiaj tsis ua rog nrog nkawd no na. Ces nyob rau ntawm uas Nyij Pooj mas muaj Kaus Lim qaum teb thiab os, ces yog hais tias yuav tsum ua npaum li ntawd nce nyiaj kom ntau rau, kom nkawd muaj kheeb sib tua ntau, yuav tau kom ntau mus mas Suav thiab Kaus Lim qaum teb thiaj ntshai nkawd no na. Ces nws kuj piav me ntsis hais tias, yeah, hais txog ntawm Taiwan thiab Nyij Pooj mas nkawd paub tias Donald Trump nyob rau tim tsev dawb ces nkawd qhov uas 4 xyoos tom ntej no leej uas yuav riam phom mos txwv los poob kas nkawd lub teb chaws mas lawv hu ua could be a bumpy ride, txhais tau tias zoo nkaus li cov tsheb uas peb caij mus rau cov kev nrog Trump caij ntawd ces yeej thawv cuag cov kev uas toj toj qhov tsheb thawv ntag no na. Ces yog li ntawd mas ntshe Amelikas pom dab tsi lawm, Amelikas thiaj yuav tsum kom Nyij Pooj thiab Taiwan no yuav tsum nce phwb nyiaj ntxiv rau lawv cov nyiaj uas los poob kas lawv tus kheej os. Ces nqe no yog nqe ib. Nqe ob no tham mus txog hauv Afghanistan. Nyob rau hauv Afghanistan ces nej twb nco qab hais tias thaum lub 8 hli ntuj ze li vas thib 15 ntawd ces uas nim no Amelikas tau tawm nyob rau xyoo 2021 tiag tsis sub na ntawd ces Amelikas ua ib siab tawm hauv Kabul hauv teb chaws Afghanistan rov qab. Ces yog li ntawd Amelikas tau xa ib co tub rog Marine mus nyob rau hauv ces muaj ib tug neeg vas phem zoo zoo tuaj dua lab npawj rau ces cov neeg Amelikas tub rog ntawd tuag 13 tug puas yog? Ces yog li ntawd los txog rau lub sij hawm ntawm 3 hlis ntuj vas thib 25 no ces FBI ntes tau, lawv ntes tau tus yawg ntawd lub npe hu ua Mohammed Hafujian no puas yog? Ces lawv coj los mus teem txim, nej twb pom tawm ib pliag nyob hauv TV Amelikas no na. Ces tus no yog tus uas lawv muab lawv liam hais tias nws yog tus vas phem es rau lawv cov ICE tua cov tub rog Amelikas tuag 13 tug ntawd no, nyob rau ntawm tshav dav hlau koom Kabul hauv teb chaws Afghanistan na. Number uas peb no tham me ntsis txog rau ntawm Kaus Lim Qab Teb. Hais li ces txawm Kaus Lim Qab Teb thiab Poland no nyob sib deb nrug deb npaum li. Niaj hnub no Poland nyob puag uas Western Europe ho Kaus Lim Qab Teb nyob puag Eastern Asia na, East Asia, los nkawd tseem muaj kas los xi xam nyas, lawv hu ua security agreement no na, xi xam nyas rau phwj poob kas Poland thiab Kaus Lim. Ces qhov no xam nyas security agreement no mas nws kuj pab no na, pab number ib mas yog lub lawv hu ua economic, number ob mas yog lub defense cooperation. Ces txhais tau tias lub kuj pab tau lub lag luam rau nkawd thiab kuj pab tau poob kas lub teb chaws rau Poland thiab no. Ces yog muab hais ces Poland tuaj yuav riam phom mos txwv sib tua hauv Kaus Lim Qab Teb mus rau Poland na mas. Ces daim agreement uas nkawd sign ntawd mas lawv hu ua Design Cooperation Agreement, ces qhov no yog qhov xi xam nyas sib koom tes ua hauj lwm ua ke na. Mas lawv kuj hais tias qhov no yog ib qho uas demonstrate alliance, ces txhais tau tias nkawd yog phooj ywg, cog lus tias peb ua phooj ywg sib pab no, sib pab es koj pab kuv, kuv pab koj, muaj tsov muaj rog los sib pab no na. Ces qhov ntawd yog li ntawd, ces thiaj li xi xam nyas ua ke, muaj lub security agreement, muaj lub economic agreement tib si nyob rau hauv. Txawm nkawd nyob sib sib nrug deb los nkawd niaj hnub no lawv muaj tej dav hlau zoo zoo ces ntshe nkawd ya tau mus sib cuag yooj yim lawm na. Number plaub no tham me ntsis txog rau hauv India na. India no mas India tus lav thab mus tis kas xuas tam pas thej mas lawv hu ua External Affairs Ministry, Minister no. Mas tus yawg no mas nws sawv siv sij hawm mus rau hauv teb chaws Askiv rau hnub. Tab sis thaum nyob rau hauv Askiv teb no nws kuj raug los mus xam phaj me ntsis tawm TV, ces nws kuj hais tias nws hnov qhov ntawm lub 3 hlis ntuj vas thib 4 es yawg Donald Trump nce se rau Canada 25%, nce se rau Mexico 25%, nce se rau Suav kaum ntxiv kaum yog 20%. Ces India tus uas lav thab mus tis kas xuas tam pas thej no nws kuj los mus piav me ntsis thiab lauj. Nws kuj piav me ntsis hais tias qhov ntawd mas nws kuj yeej, nws hais tias I'm not surprised, nws tias nws kuj tsis ceeb dab tsi thiab no. Qhov nws pom mas nws see benefit for India, txhais tau tias nws pom hais tias qhov no yuav muaj phum pab nyuj rau India ntau no na. Tab sis nws tseem mus ncig rau hauv Askiv teb lawm, ces yog li ntawd hnub twg nws rov qab los mas nws mam li yuav coj los xwm xam qhov no dua. Lub sij hawm nws mus rau hauv Askiv teb no no mas nws hais tias nws seek to explore uas nim no way to further boost lawv qhov bilateral ties, ces txhais tau tias nrhiav vib thi ua kom uas lawv no txoj kev phooj ywg no mus los no kom mus tau. Number ib na, number ob ntawd nws yuav advance nws qhov economic ties nrog rau Askiv thiab no, ces mas no tham me ntsis li ntawd. Number tsib no tham me ntsis txog rau ntawm uas Kaus Lim qaum teb. Hais txog Kaus Lim qaum teb no ces raws li cov khauj lawv sau no no ces lawv hais tias Kaus Lim qaum teb tias phob yuav rov qab xa 3500 tus tub rog mus ntxiv rau nyob rau hauv Russia. Mas lus Meskas mas lawv sau hais tias North Korean plan to send no na, plan to send 3,500 more soldiers into Russia no. Ces qhov no yog coj mus pab Russia tua nyob rau hauv Ukraine ntag no na. Ces qhov no mas lawv hu ua yog Ukraine deployment ntag no, mus rau pem Ukraine. Ces npaj no uas cov uas nim no nyob rau hauv Ukraine mas lawv ho lais ngas li no, lawv lais ngas Ukraine cov nav xwb na, mas vim hais tias nyob rau ntawm lus Kaus Lim mas Ukraine tsis paub na, tab sis Ukraine no tau los mus pheeb pha a xais Kaus Lim qab teb, ces Kaus Lim qab teb no thiab uas Ukraine no tau los mus ua ib co uas propaganda. Cov propaganda no mas yog cov muab tso ntxias rau cov tub rog Kaus Lim qaum teb hais tias kom lawv tuaj mus tua rog pem ces lawv yuav muaj ploj muaj tuag muaj raug mob li ub no na. Ces kom lawv txhob tua, kom lawv khiav los mob tua rau ntawm Ukraine, ces Ukraine thiab lawv coj lawv pab no coj los mus ua lwm yam es sib pab xwb, tsis txhob ua tsov ua rog no. Tab sis mas qhov no mas lawv hu ua psychological warfare no na. Tiam sis raws li uas Ukraine hais no ces Kaus Lim qaum teb cov tub rog tsis kam rov qab los li no na. Ces qhov psychological warfare es lawv Ukraine lawv ua rau Kaus Lim qaum teb no txhais tau hais tias swb no na, tsis work no na, nws fail no na. Mas raws li kuv xwb mas kuv ntseeg li no, kuv ntseeg hais tias peb cov dub hau no mas yog peb tau rab AK ces rab AK ntawd nws lub sam zaws ntawd ntim 30 lub ces peb ntim ib lub hauv rab phom ces 31 lub. 31 lub mas txwv no nyob ntawm yus txhais tes lawm ces yus lub qhov taub ces yog lawv tuaj ces yus tua tau lawv, lawv tua tau yus ces lub qhov taub yog yus lub qhov ntxa ntag. Ces 31 lub ntawd ces nws yeej yog tua kom tag nrho ntawd ces rab phom ntawd mam li pov tseg na, ces yus yuav faus lub qhov ntawd mam faus xwb. Ho yog yuav kom cia li los mob tua nqaij nqaij li uas lawv cov teb chaws sab hnub poob no es lawv tsim qhov uas psychological warfare mus ntxias kom luag cia li tso riam tso phom tseg tom tshav rog es los mob tua rau nej mas kuv xav hais tias nej yeej meem ua tsev tos na, lawv tsis los ib tug li na. Tam sim no cov no, cov tswv yim no yog cov tswv yim sab hnub poob tab sis cov dub hau no txawv qhov ntawd na, kuv tham me ntsis li no. Number 6 no mas hais txog ntawm Philippines. Philippines tus uas รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศ na, tus no mas lus Meskas mas nws hais tias Philippines Defense Chief no, tus รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศ mas nws tau nws hais li no, Philippines Defense Chief warn no na, ally will fight if China restricted flight over the South China Sea. Ces txhais tau hais tias tam sim no ces txog rau qhov uas Philippines tiam yuav tua lawm no na, tiam yuav tua lawm os, thiab nws cov phooj ywg lawv yuav, Philippines thiab nws cov ally, nws warn nws cov ally no mas nws cov teb chaws uas yog nws cov phooj ywg na, hais tias yog Suav txwv nws ces nws tua kiag lawm no na, tom nyob rau nram South China Sea. Mas hais txog ntawm Philippines lub dav hlau uas FA no 50 uas poob ntawd na, dav hlau ua rog ntawd poob mas hnub los txog rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 5 lawv nrhiav tau ob tug neev npis tuag tib si nyob hauv lub dav hlau na. Ces yog li ntawd lawv nrhiav tau lawm, qhov hais tias dab tsi ua rau tuag pem tsis paub na, tab sis mas tam sim no tawm los ces yawg uas Philippines tus รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศ hais rau nws cov phooj ywg cov teb chaws li Amelikas, Nyij Pooj pom cov teb chaws sab hnub poob cov no tias Suav txwv thiab ces tua kiag lawm no na. Tam sim no na, nws yeej hais tias, nws yeej hais kiag tias China ne tias if China restrict flight over South China Sea then fight no ces lawv tua li na. Ces lawv yeej hais tias lawv yuav take, qhov lawv tua mas lawv hais no, lawv hais tias we will take no puas yog no, countermeasure na, lawv yuav take countermeasure no na. Ces npaj no yog li ntawd mas peb mam ntsia seb lawv ua li cas nyob rau tid. Ces tam sim no Suav thiab nkawd los ib yam mas lub uas cov no no ces tam sim no mas Philippines nws yeej muaj qhov hu ua air defense zone no na. Ces yog li ntawd ces lawv yuav poob kam thaj no kom zoo. Number 7 no los tham me ntsis txog rau hauv Thaib teb na. Nej twb hnov hais tias tsuas muaj Trump tsuas rau nce se rau Canada, rau uas Mexico thiab Suav xwb, tab sis Thaib kuj tawm los thaj lees qhauj me ntsis hais tias raws li Thaib ntsia xwb ces teb chaws Thaib ntawd, Thaib kuj yuav raug cov se uas xa khoom tawm teb chaws na. Cov no mas yog cov lawv hu export no, cov export tariff no, Thaib kuj yuav raug, Thaib cov mas yuav nce pab mas li 6 rau 8 percent no na, on the average no 6 rau 8 percent. Vim hais tias President Trump no nws tau nce cov se no rau cov teb chaws li Suav thiab Mexico thiab rau cov no lawm, ces yog li ntawd nws yeej yuav automatic apply 68% rau cov teb chaws zoo ib yam Thaib no na uas yuav xa khoom tuaj muag rau hauv Amelikas teb no. Mas Thaib cov lag luam nkag rau Amelikas teb no mas nyob rau ntawm 30 phav lab dollar tauj ib xyoos na, 30 billion per year. Ces yog li ntawd no ces yog yuav raug nce npaum no thiab na, es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej sawv daws. Ces Thaib los Thaib yeej tias phom lawm, Thaib yeej hais tias li ntawd ces Thaib yeej npaj yuav tau them li ntawd thiab no. Number 8 no los tham me ntsis txog Mai Maj hais li ntawd ces nais phoo Avuso Min Aung Hlaing mus rau pem uas mus ntsib nrog Phuv Twm zaum no ces nws kuj coj tau rau tus me nyuam ntxhw na, rau tus lawv hu ua elephant calf no, cov me nyuam ntxhw no mus rau pem. Ces npaj no uas yawg Phuv Twm kuj los ua tsaug rau qhov hais tias Min Aung Hlaing xa cov ntxhw no mus pub rau Russia tau pom rau lawv tej saib thiab rau lawv pom no mas. Ces npaj no thaj nais phoo Avuso Min Aung Hlaing no kuj mus zaum no rau pem uas Russia ces kuj yog nws zaum thib plaub no lawm, nws mus ntsib nrog rau Phuv Twm lawm. Mas vim hais tias cov teb chaws sab hnub poob tsis yuav nws lawm rau qhov nws tau koj lav thab pab ham nyob rau ntawm lub 2 hlis ntuj vas thib 1 xyoo 2021, uas yog nws muab Aung San Suu Kyi thiab lawv khab nab ntawm phab kas moos Xab Nib Npam Heej Xaj kaw tag lawm no na. Ces tam sim no muaj ib co tuag tag, ib co tseem nyob tom qhov taub os, tseem nyob tom jail na, tsev kaw neeg na, tsis tau yog qhov taub hauv av tab sis yog jail na. Number 9 no tham me ntsis txog Laos thiab Russia. Laos thiab Russia no mas hais li ntawd ces uas nim no tus caub moos nyob rau hauv Laos no mas yog ib tug ntawm tsev Xi Phas Dos na, ces nws kuj tau mus nrog Russia sib tham, ces nws kuj tau los muab Vias Cas thiab Saint Petersburg no coj los mus ua npaj li Meskas teb no lawv hu sister city na. Ces qhib kom nkawd muaj kev lag luam sib pauv thiab muaj kas loos thwm lab vaj Vias Cas thiab Saint Petersburg na. Ces li kuv hais rau nej, Saint Petersburg no mas yog peb Amelikas no ua phooj ywg zoo nrog Russia ces kuv yeej xav mus ua si pem ib lub summer kom kuv pom cov hnub ntev ntev ntawm cov hnub ntawd nyob rau pem na. Ces yog li ntawd ces npaj no lawv kuj tus caub moos nyob rau hauv Vias Cas ntawd nws yeej muaj daim proposal los mus expand cooperation nrog rau Saint Petersburg. Ces Saint Petersburg los nws yeej accept qhov ntawd, ces tom ntej no ces muaj ob yam lag luam hauv Vias Cas ncaj nraim rau Saint Petersburg, ces yog leej trade ua lag luam sib pauv thiab kas loos thwm no yog hais tias ntawd na lawv hu investment tie no na. Nqe kawg ntawm uas kuv tham me ntsis rau peb cov Asia no no ces kuv ho los piav me ntsis txog rau ntawm uas Vietnam na. Nyob rau hauv Vietnam ntawd no ces Vietnam kuj tau welcome Laos tus Deputy Minister hauv National Defense. Ces tus no yog ib tug kuj tau mus ntsib rau Vietnam nyob rau tom tus loos lav thab moos tris kas xuas poob kas pas thej na mus rau pem Vietnam os. Ces Vietnam kuj tau txais nws yam zoo siab kawg nkaus thiab piav rau nws hais tias Laos Vietnam no mas nkawd txoj kev phooj ywg yeej muaj ntev los lawm, nkawd muaj qhov national building thiab nkawd yeej muaj qhov xej nkoj ntawm nkawd ob lub teb chaws phwaj poob kas ob lub teb chaws ntawd yog npaj aib moos nooj ib yam na. Ces npaj no Vietnam no yeej txaus siab, nws hais tias Vietnam appreciate for Laos no puas yog no support in national defense thiab national development. Ces Vietnam yeej xoom xwm txaus siab rau qhov Laos xoom xwm Vietnam txog leej poob kas lawv lub teb chaws thiab phav thab nas lawv lub teb chaws no na. Mas raws li Thaib hais no ces tam sim no phais nais 2 xyoos rau 3 xyoos no xwb ces Vietnam yuav tsum take over Thaib lawm os. Rau qhov tias Thaib tus GDP growth ib xyoos twg no yog 2%, 3%, tab sis Vietnam tus GDP growth nyob rau xyoo 2024 yog 7% na. Ces yog li ntawd phais nais 2 xyoos 3 xyoos tom ntej no ces yog hais tias Vietnam yeej grow txog 7%, 6 rau 7% ces Vietnam take over Thailand no. Es kuv yog Dr. Vam Huas kuv tham li no rau nej sawv daws es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.